bol u hiche hi le Merry Christmas na. Pakai sopina bong bu ti dan deuh hitai o. Ama le hiche photo booth. Hiche photo booth na hin, hilai light hong kifit ding hin. Hilai lim kilah ding. Final. Tabang hitai na. Hilai hong ga ve uvin lang. Hiche hi kihou uvin hin. Guys, nabon uvin jingkah pha, nikho pha. Tunia hi kei jong jou jep chu kakithou pan pan in na, tuni hi ipi ti hung kimanchah ding ham tile, tuni hi Pu Pau, Pu MLA Paolienlal in keiho khosunga Christmas gift a anchang kg 30 a hop ding tiuvin chang chu kaga lah ding hin na. Hung ten langa hung hin tin. Hichu kakimanchahna nana vet diu, aban le tuni hi thei ding ahile Christmas decoration ti leng na. Naicha Christmas hung hi ding tan na. Boncha Christmas chibai kan bol in na. Tuni neo neo vlog a Christmas decoration ho keiho iti kabol ham, Ellen hon iti nabol ham ti chu neo neo. Kap iti kan kap ding hin, abul a pat ajo chan gei ve uvin lang. Jingkah mukha nailou sesen. Hiche ka vlog a hi jingkah namu ding. O, jingkah mei kai jeng nalai ho, guys. Kan vetsah ding hin na. Tahsan lou leu. Chu ga ve uvin lang. Jingkah mukha lou ho dinga kan kap ding. O, mei jing chat jeng nalai. Adap dan an chu. Ga ve to khat ve. Kan mu va. Mei kai nalai o. Chong hal doh ding kati a. Go jep nailou. Mu va guys. Mei kai jeng nalai o, tap dan hi. To kan mu keiho veng ho. O, koima cha athou khat cham nailou ve. Mut se the dan na chu huti chu jeng bou o. Kei huti kahin. Ipi le. Tua hi. Bas kan bol kit ding o, guys. Tabe, tabe. Bas kan bol tai na ve jing to. Guys, jingkah tho hi anom anom hin adam thei nung hi o. Ana tho ji uvin lang nong, matah tah in. Hong, hong tai. Mai kan pi tai tai le. Anchang la chu kati le. Hong jing te o, guys. Jingkah i tho val nom e na, guys. Tua ka fresh het tai o. Pi le. Tua hi mun lang hi phat le. Ni va kit tau, tua le kimuto kit tau te. Guys. Nisa soh tai o. Anoi lang khoi le hung soh nai lou te. Hung tua chu mei kai jeng hin hung soh nai. Asah lang hi. La, mol chung lang hoi nisa mu vah tete ti chu. Adih in na. Vang tin nisa sal jeng tai o. Noi lang pha kit le kit pha tin ai. Nisa hung sa kit lou e. Ka che tou ta. Ka le le, guys. Gelmo lam tou e to ka yo. House te na e. Ka che te an chang ka ke la re. Ka lim jong, ka li jong na mu mai teu ta o. Ka lim tu na meu ta o. Te, in lam mo. House te jong in. Chong ka va no cho, vai job card na na. Khat ve cho. Ni khat ham, khat a khat chai jeng vai cho. A let dan na ne. In mun ni. Lim nei phat ne ong. Lai la ong ka va nau dim jeng ve ta. Vai. House te na an chang la de. Guys, thupi poi, KG 3 3 bou yo. Compound hi, a in mun lian tho hi, guys. Guys, hom te no. Oi, cha, hom te. Te te, oh, na be te le. Masanga. Va no se. Oh. Nei pha no. Guys, Pu Paolian MLA pa in an chang in pi ho he to he. Chan tam jong chi di lo na he vang a. Pa om in chi lai. Che. A sei dan chu loi pan bag gup an pi na tin na. Che. Loi bag ni ka jon lo ta o. Tua hi, kei an chang la. Ka net pai tai, che ni kan dop dan e, che. Ai no pa ka dop dop na. Kei hi thu, a first na ka hem ka ti le, a thum na ka ne kan hi jo dan tan na. Ration hi guys, thupi poi o. Kipa me Pu MLA pan na, an chang share thum. Hi o, sunga ding mi in suna dan hop ji na. Ti mu kha hi tong le. Tua hi. Han ho doh kit diu na ve jing u te, guys. Six, seven. Siam ni na. Kilam cha. Te jo ta o, guys. Hello guys, tua hi, ka sei ba banga chu ka houin ka lung tan na. Ka houin hi ma jep na lai na kihong nai pon hong le. Te phat ka kap din na decoration chu tabang ka bol ham ti chu. Na me sang ka tin ka houin hi EACD Phailen Chapel hi na. Hilai ECA to, tu che ding hin, yo te le lam to ka ve sa ding hin, koi tabang hung nom na Christmas mang nom nom khau na. Ti pon tua hi, decoration chu na veu te tabang kan bol ham na. Chi hi simple thet a ka bol u hi chi hi le Merry Christmas na. Pakai supi na bong bu ti dan deu ta o. Ma le chi photo booth. Chi photo booth na hin, hilai light hong ki fit ding hin. Hilai lim kila ding. Final. Tabang hai ta na. Hilai hong ga ve ve lang. Chi hi kihouin hin. Ka ve ve lang na. Na hung lut ding. Chi kihouin hin. Chi. Jesus is the reason for the season na. Chi hi kihouin. Chuan mu chu na. Hi thei lou hin. 2025 Merry Christmas. Chi. Ka houin u hi o. Nom sa om na. Chi hi. Cha phak a be tin. Nom a nom hi tai. Ka sa jo ta na chi. Chi le security pa to conductor pa to na hin. Chi le pulpit. Pathen thusei pa umna hin na. Hin mu va. 2025 AC kum thupi taksa na chun ding det un ma. Chu hi in. Lai thu kisei che langa pa ko. Namu uva guys. Chu kho hi o. Hiche upa te ho touna. Chulai hi le thusei nom hon na. Thu poimo ho sei nom hon adin na diu a kibol ahin. Chilang hi le nupi, upa tahtah ho touna ding na. Chulai hi. Che. Kovin u. Che khong, khong pu. Khong ahi o. Khong. Christmas a len khom ni. Hoi te, hoi te. Che labu. Christian labu. So, hona. Nop masa uva guys. La chung lang khat ven kal to tin o. Chunga pa khat kan kap kit ding hin. Ba le che. Okay, okay. Ka ho vin nop a nom mai tai o, 2010 a kiphut doh hin. Keiho masa loi kahi vin na. Keiho hi khat ti la chu. Mi jong tam ka tam be nai lou hin keiho ngai pon na. Tua hi anom mama jeng tan che. Mai hin. 2025 Christmas chu kimang ding hin che keiho vin hin o. Noi ti decoration na cheu nam keiho emergency thil a kacha kabol hi bi ahi jeh uva chun na. Dei bang hoi thei pon. Gal ma um le. Thanop na um be lou na. Bit na um be pon. Tia chu man thei ta na hung kimang go, hung kibol go hi na. Che, mu ta va. Chikho. Kun mu va guys. Chikho vin o. Len na sa uva naho ati ipi ti ham naho ni ti na man got ham decoration ti bol ham ti comment bol leu chun o. Tua hi. Che, hilang ho hi. Hoi a hoi thei hin che hi. Chapang ho touna ding na. Chapang ho ti mong um pon. Langa, anoi langa dol lou sese lai la hung tou jeng thei hita. Kisem ahi o. Len na sa uva ipi ti ham comment bol uvin lang na. Che keiho hovin. 2025. Di phai len hi o um na hi. Kulpit khu ga ve, kha ve ga ve te. Namu uva, che kho. O. Tua hi kong suh ding. Kap hi tin, kap kin katin. Ana ba jeng to, la chu tin. La hi le. Sunday school hall da kisai ta as. Nom mong mong te o. Noi lang hi, chi lang hi, noi lang hi ta na, chi Sunday school hall hi ta o. So Sunday school hall hin. Achom chom a beginner, junior te hung kikhen hi dan hi o. As nom mama jeng te. Khangtou vin. Lai, leng ho na. Che, Sunday school hall ahi tai che. Nom na sa uva ipi ti ham naho ang toh iti kikhet na um na comment bol uvin lang na. Che le. Langa khu. Khat. Bong, lai Christmas ho. Hung bol teng le, lai me bial ho kan don diu na lai thing hong khun mu va. Kise dim su ke ta o. Bong kai hung lung nai lou dan e. Chi keiho houbung, ESCD Phailen. Christmas a bel ho, thing ho. A um ahi ta o. Cha chu tin, tua hi. Idam le Christmas pha ang la kha vi kap thei le kan kap kit ding hin o. Tua hi. Chi phei phat lam ngai na thom tai ti vin. Chi chu hin na ngai sa thupi pon. Chi le Sunday school hall leng khom na ti. Hai chu chu hong pe kan jao, kan jao a graduate ka chai tai o. Pathen thu lang graduate. Senior ka chai tai. Ba he. Lang pi le. Ni dan. Ngai tu de. Ai tai. Ka he. Ka se banga chu. 2025 Christmas. Nangho ni tin man diu ham decoration itobang a na bol ham na. Tua chu in sa min lang. Tua chi mo thupi pon na light ho. Ngai me lang. Star ho in mo a. Star ho. Star ho hi in. Chun mo a keiho in hi o. Chi hi. Chi, ESCD established in 2010, January date 24 a kibol doh ahin, chi hi le baptisma chang dinga umna ni kibolna hon a, baptisma chang ding hon. Lai kibol ahin baptisma ding. Chi. Chui ta o. Pi le thanom tah in mang hiti uvin, guys. Hi keiho houbung sa a ECA tia hi o. Mo decoration bol nan li dong an li ni. Hi va ta. Ka kum thu kiu kibang hi o, a thu chang kibang su ke hi na mo pau kibang lou thun chi. Ahile. Thing ho Christmas thing ti jo a bol ta vin la mo ai thu a thupi hi o. Chi, ana sa mo mo nge star ong se lin na lo mo nge. Chin mu va. Sa mo la na la na le o. Au vin a thu a tua thupi o. A sung vang hi gin nei phot ni dan hi. A ve la hi. Ol in nan vet sa ung o. Chi ECA ho vin hi o. Kei va chu kibang chi mai hi. Sa dan hi o. Chi ECA ho vin. Tua mi taona mang ding na. Na mu va. Chu hoi o. Thupi tho ve o, ECA tia vang. Mi taona mang ahi ve o, tua jingkah ahi nalai o. Kibang tho ve o, kibang chet jeng e kei va toh. Design hi na, kikhet nam poi. Le la mo, touna hon lien thei. Le la lien thei. Nom phot e mo vang, guys. Ave, nai don kap sa vang o. Chi ECA di phai le no. Len khop mai, guys. Tai kha ve polang nan kan vetsah kit ding o. Tia kijen hi mo ahi. Chi cross na. Decoration bol dan chu nal tho ve. Ana vetsah kit uvin katin. Simple thet, simple thet, fresh thet na bol ha guys mo. Anal mo mo na. Amo ai kum si le. Thua thupi thei thei bol na che. ECA te decoration na. Photo booth do che. Kei va tabang che khet tho ve guys. Mo kei va sa tam lo, tam jo hi na. Ja cho. Na. Che ching ti kei va dan. Mo va. Christmas a ti deu ana, le hon na ding. Ai o. Compound na le ni hi sia tia vang hi. Chu nga be min lang. Te, na tahsan na a chun ding det jing uvin chu kei a kibang chet hi o. Pau kibang lou thu hin. Ba le relief camp a bol hoi guys amo ena. Hilai ho. Hilai ke ke la. Kuki lompi. Hilai hi relief camp a bol hi vin. Hilai ho le keiho. Houin hai tan na. Hilai ho. Ichi su le keiho vin kimat, kimat, kimat tabang he o. Nai, nai hin. Chi relief camp. Phai le na relief camp um ho. Chai, lang hi le Kashmir liang kit tan. Lang hi keiho. Houin jo su ne lang lai khu jeng o. Kinai chai bou e. Chu kan sei te in tin. Thanom tah in vet diu ka tahsan in. Pi le chan chu tan. Ngai chu khu chi KCC o. Lai hi keiho houbung. Houbung atin. Chi keiho khu ti kan vetsah di ho keiho khu ti tua hi. Ave decoration KCC te ni ti an bol neo chan na vetsah nge a sot lou di o. Tua hi chu lai hi KCC te ahi na. Ave, na ve o te. Chi, amo decoration bol dan hi. Simple thet. Fresh thet. Chi hi mo photo booth ni guys. Iti na sa uva na khat ve houin na lupi nga khang nga khang to ta a chi. Duphailen Christian Church houin tha. Chi mo houin o, KCC a thupi mo mo te. Nu mo mong te na mo. Mo hang a hoi mong mong e. Nom di ho na no. Hei, kong jao diu chu. Che guys, KCC te lengkhom na di o. Tukum vang hi lai hung kirok mai te he. Che, a nom mo mo na. Thanop na ji pola tou diu he mo he. Che, che, che. Lai. Kong tou diu dan he guys lai. KCC koi tabang hung mang nom nom kha vai le KCC di phai len. Basan phai a nung theu o lai KCC te na man pha le. Lengkhom ka bol theu o. A nom mo mo na. Che, ka ho ga sang. Pol ho he neo lai a. Lengkhom bol thei le kitou ji kipha le jing chu tabang chu hi na lunghel um mama jing ka neo lai in geldoh sai. Geldoh sa vang mai chan a phat in na. Che, secretary le chairman. Kan ka bi chu no. Mai lai la ho he. Small changkang mama he guys. Masa chu neo cha khat neo tua lim ta. Neo se kibang pun ho ai tabang ham na neo ke kan la khom hin na chu tabang ham tua chu comment bol vin la. Chu in tin. Ke. Tua kom na hi ho konang chet. Yes. KCC di phai len na. Ai o. Chan chu tan tin. Tua he. Khat ve. Kio lang khat ve na. Kong chi to ta na. Kio veng lang hi. Chi kio veng. Kio veng o. Chi. Chi di phai len. Lang a pat hung to le la hi nang. La pat hung to le la chu i ngai o. Tukum hi lai auto parking o. Auto parking he. Lai hi Bethlehem Village na mu uva guys. Welcome to Bethlehem Village kiti chi o. Chi hi keiho khu ahitai. Chunglang a pat ahi, chulai auto parking. Jingkah masa tah na kibol na chi hi auto parking ahitai. Chulai chunglang khu keiho khu ahitai o. Nom na chi uva, dam diu katahsan in. Pathen in mapui nang 2025 Christmas nom tah in mang hitiuvin. Gal lai hijongle, langkhat a insung mite kipah theilou a insung mi na dalha le, nom i um diu tamtah kagingcha in. Chu chu Pathen lhamonna peh thei dang la kinei, Pathen phattheina boh soh kei hen lang lungmong sel um hitiuvin. Pathen in kum khat a Christmas khat vei, kum January a pat December 25 chan in pui lung thei uva. Christmas mang thei dan Pathen thangvah lou chu kan sei den tin le. Tuna video vlog neo cha cha i bol chu chan chu tan tin. Thanom tah in na ve uvin lang abul a pat jo chan kipa thu kan sei in na. Pet thei thei dang ong le, maban a pat ka pi din thanom tah in na ve pi ding lang. Ni support le lo ki ne me pi le. Video chu chan chu tan, bye bye.